lafi i tai, mafuaaga lea lea na ala ai ona e lafi, na e lafi i tai. Ma o lou, o lou alofa moni leaga ou te le manao i se mea, tulou, pulou tuua o e faafofoga mai. O lea ua ou iloa le mea lena e te nofo ai lea na alu atu le tagata kiliva atu ai au pai ia na e manao ai. Ia ua e vaai la lea ua ou taua atu faapena. O lea ua ia te au, ae mafua ona ou le avea i le anoanoai le meli mai. Le anoanoai le meli mai. Leaga foi e sao lava lou loto ou te le manao e oo ni puapuaga ia oe faaletino. Afai lava ua e manao i puapuaga, ia alu atu pea e pei lava ona e mai ai ma tulaga o na mea uma, ua leai ni ou oloa, ua atiati lava faapena, ou te lagona o le mea lava lena e aoga mo oe. Ae mo tatou foi lea e melimeli mai i le, i le, no, lea ua ou taumama, e faigata tele ona ou avatua ia outou. Leaga foi o le tama e leai sona malosi tele. E leai sona malosiaga faaletino o toe i ai, lea tou te vaavaai atu. Ia ua outou silafia le mea lea na tupu ai, o le mea moni lea na fai ai, tulou, e Matalasi. Ia, o Matalasi lea ua ova ma le penisiona. Ia ae toe tupu ai nei mea, tatou te le toe mananao e tupu na mea. Na pau lava le mea lea e tupu, le faamatalaga maiga o le mea lea na alu ai le tagata ma ave, e faamatala mai ina ua kiliva i ai ana pai. Lea ua ou tago e tau atu aua la e na te silafia ma matamata ma faapea mai loa, oh, leai la, e le pepelo la Asiata, e sao. A o le faamatalaga na aumai e alu atu, o le matua manogi leaga o le tino ma tulaga, leaga la e lafilafi i tai i le apartment la, e le fealuai. Ae alu atu foi e piki mai mea ia na kolopu na upa, totogi e le toalua, ma kiliva i ai i le mea la e lafilafi ai i tai. E le o fealuai. Ua outou silasila la i le mea lea e tupu nei?